Atsumgi economic blockade matam khara yeithokhibaga loinana loop taramani na kauramba counter blockade su yeithokrai. Makata na kanagumba group amana Manipurda economic blockade hek tourakpa mikopta counter blockade tauba haina punna lepna ri haina section warolsu kangleipak kanbelof KKL na thadorakpa cherol amana thamlaklei. Achumna August 5 dagi economic blockade tauraktuna Manipurda khundariba mipung khudingmaki pukchak thatpa haibasi lona yadaba amani karigumba Makoi Kaktagi Apamba Amaginamak Mila Kuntra Muki Pukchak Tadat Pahibasi Lona Suyade Amadi Line Suyaro Haidi. Cherolas and Makata Duna Hai Manipura Lady Bapurup Karana, Makoigi demand Karakidamag economic blockade Heta Toxinba, Mio Bakoigi Jack Lambi Tadat Per Sing a city, Manipura Yamna Toina Taure, Mamang Takta Numit Chamaganipuni Toy Leptana, record Oinamiam lifeline things in Duna. Manipura Lady Bamipung Kudimak Chara Namada Chaduna, Kankre. Nasidi Chahi Kyasi, Manipura economic blockade Hanjin Tauduna, Mirol Kea Awa Chaiteng, Kankre Madi. Ngasi lairaba pankai makada leiba yamlaba miyamasi economic blockade na piba achauba maramamani haire Manipur ngasi fawba economic blockade tauriba miyosing ase Manipur lengakna faraba matungda makoigi apamba fangaga thadokhiba ngaktani adubu makoina piriba chaitheng amadi awaba dudi kanana su khanade economic blockade na nongmada piriba mangzaba mayam ama leidi madudi state ki revenue da amadi nongmagi sanbit londa achauba mangzaba mani nongmagi state asege turnover da mangjari kanana compensate togane maramasna August 3 KKL amadi luf taramari pulaga apunbagi warep ama lauduna counter blockade tauba haina lepna kibane haina kibagi matungina thangnaba numit ki ayuktagi hauna counter blockade tauba hoke makhata na atsumna tauriba economic blockade ase matam kharagi oina suspend tore haina lauthokpana apunba luf taramari gi oina sunga sidagi hauna counter blockade matam kharagi oina handokle haire makhata ba kanagumba group amana Manipur economic blockade hek tourakpa mikopta counter blockade tauba haina punna lepna ri haina section warolsu thamlakle